Guten Abend, liebe Geschwister. Buenas noches, queridos hermanos. Am Anfang des Jahres haben wir die Bergpredigt betrachtet. Al principio del año hemos contemplado los sermones del monte. Das heißt, wir haben einen Anfang gemacht mit die Rede, die man so allgemein die Bergpredigt nennt. Hemos hecho el comienzo con lo que se refiere al sermón del monte. Wir haben dann die Seligpreisungen ein wenig näher betrachtet. Hemos contemplado las bienaventuranzas, hemos contemplado un poco más de cerca. So ungefähr bis die Osterzeit anfing. Más o menos hasta que comenzó la época o la fecha de Pascua. Und dann haben wir unterbrochen und haben uns mit dieser Geschichte beschäftigt. Y ahí hemos dejado y comenzamos con esta historia. Und nun dachte ich, fangen wir weiter an, die Bergpredigt näher miteinander zu bedenken. Y así pensé que ahora es bueno de seguir pensando en el sermón del monte. Das meint also, dass wir mit Vers 13 jetzt weitermachen. Vielleicht lesen wir gemeinsam diesen Vers. Y esto significa que vamos a proseguir con el versículo 13 del San Mateo capítulo 5, versículo 13. Ja, lesen wir. Vosotros sois la sal de la tierra, pero si la sal se desvaneciere, ¿con qué será sasalada? No sirve más para nada, sino para ser echada fuera y hallada por los hombres. Vielleicht sagen wir erst noch, dass die Bergpredigt nicht nur diesen Namen hatte, weil Jesus auf einen Berg stieg. Quizás decimos que no solamente tiene ese significado del monte, el sermón del monte porque Jesús está en la montaña. Aber symbolisch erinnert uns das an den Berg Sinai, Simbólicamente nos hace recordar al monte de Sinaí, wo Gottes Volk das Gesetz empfangen hat. donde el pueblo de Dios ha recibido las leyes. Aber hier sagen wir über die Bergpredigt, hier ist mehr als Sinai. Pero aquí en el monte del sermón del monte hay mucho más que en el monte de Sinaí. Jesus sagt doch immer, es wurde euch gesagt und ich sage euch. Jesús dijo, se les ha dicho y yo le digo. Und wir werden feststellen, so Gott will, wie viel uns in diese Predigt zu sagen hat. Y vamos a poder ver cuánto nos tiene Él para decir en este sermón del monte. Durch die Jahrtausende eigentlich wurde viel gepredigt. Del antaño se nos ha predicado mucho sobre esto. Aber nicht eine Predigt ist zu vergleichen mit dieser eine unseres Herrn. Pero ni una predicación fue tan igual como la de nuestro Señor. Gott gebe uns die Gnade, dass wir einen kleinen Blick hineinwerfen können. Que Dios nos dé la gracia para que podamos contemplar un poquito adentro. Weil wir sagten dann, die Jünger traten zu ihm. Porque decimos que Jesús, los discípulos vinieron a Él. Und das ist, was wir heute Abend auch gemeinsam machen wollen. Y eso es lo que nosotros hoy por la noche también lo queremos hacer en forma conjunta. Als Jünger näher treten Como discípulos, acercarnos und zuhören. y escuchar. Und noch zuhören, so wie Jünger hören. Y escuchar como discípulos escuchaban. Es heißt in Jesaja 50, Y así nos dice en Isaías capítulo 50, im 4. Vers, en el capítulo 4, versículo 4, im 2. Teil eigentlich, Morgen für Morgen weckt mir das Ohr, damit ich höre, wie Jünger hören. despertaré mañana tras mañana, despertará mi oído para que oiga como los sabios. Also weckt uns morgen für morgen das Ohr, Él nos despierta nuestro oído mañana tras mañana um zu hören, wie Jünger hören. para escuchar como discípulos Und das escuchan. ist noch was anderes als einfach hören. Y eso es totalmente diferente que solamente escuchar. Möge Gott uns wiederum
helfen, Quisiera Dios nuevamente ayudarnos, dass wir wirklich hören und verstehen, was Jesus zu sagen hat. que podamos escuchar y entender lo que realmente Jesús nos quiere decir. Was der Gemeinde, was der Heilige Geist der Gemeinde und dich und mich zu sagen hat. Lo que el Espíritu Santo nos quiere decir a mí y a ti y a la iglesia. Das heißt für heute Abend also, ihr seid das Salz der Erde. Eso nos quiere decir para la noche, ustedes son la sal de la tierra. Allgemein wissen wir so ungefähr die wichtigen Eigenschaften von Salz. Todos sabemos el significado o la esencia de la sal. Salz bewahrt und erhält. La sal conserva y mantiene algo fresco. Es bleibt frisch, es bleibt echt, es bleibt gesund. Se mantiene fresco, se mantiene sano. Und das gilt also auch für das Leben, das wir in ihm gefunden haben. Y eso también lo podemos contemplar en la vida que hemos encontrado en Él. Das muss auch frisch und gesund bleiben, echt. Y eso también debe conservarse así, fresco, verdadero. Es muss Leben sein und das in Überfluss, sagt Johannes. Tiene que haber vida en abundancia, así nos dice el apóstol Juan. Und eine andere Eigenschaft ist, dass das Salz Geschmack gibt. Otra composición o significado de la sal que tiene sabor. Wenn es in richtigem Maß zugefügt wird, dann gibt das auch den richtigen Geschmack. Cuando es puesto en la medida correcta, entonces adquiere el sabor adecuado. Wichtig ist, dass es mit Bedacht, man sagt mit Fingerspitzengefühl, zugefügt wird. Es especialmente cuando lo ponemos con los dedos, tenemos una sensación de saborear con la mano, con los dedos, para que sea perfectamente saboreado. Ja, nicht zu viel, nicht zu wenig. No mucho ni poco. Und das macht der Geschmack. Y eso hace el gusto. Und so sagt in eine Stelle in Sacharja 8, der letzte Vers, 23, Y así nos dice en Zacarías, capítulo 8, del versículo 23, vielleicht kannst du den Vers lesen, so spricht der Herr. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, en aquellos días acontecerá que 10 hombres de las naciones de toda lengua tomarán del manto a un judío, diciendo, iremos con vosotros, porque hemos oído que Dios está con vosotros. Haben wir gemerkt, was ein wichtiger Gedanke für heute Abend ist? ¿Nos hemos dado cuenta qué pensamiento tan importante para esta noche? Das Zusammenleben der Kinder Gottes muss solch einen Geschmack haben, El convivir entre los hijos de Dios tiene que tener un sabor tal dass Menschen, die draußen sind, que personas que están afuera, ja, ist es aus verschiedenen Sprachen, verschiedene Völker, aquí nos describe de distintos idiomas, de distintos pueblos, dass sie zu uns kommen und uns sozusagen am Mantel ziehen que vienen a nosotros y nos tiran del manto und sagen, können wir auch zu euch gehören, denn wir haben gemerkt, dass Gott mit euch ist. y nos dicen, podemos pertenecer también a ustedes porque vemos que ustedes sirven a Dios. Das Salz gibt dich und mich Geschmack. Porque la sal me da a mí y a ti sabor. Das gibt unsere Familien Geschmack. Nos da a nuestra familia sabor. Das gibt diesen Geschmack in die Gemeinde. Nos da ese sabor en la iglesia. Und dann sagen die Menschen, die, wie wir so sagen, draußen sind, Y así dice la gente que nosotros decimos los afuera, können wir zu euch gehören. ¿podemos también pertenecer a ustedes? Bei euch ist es so angenehm, so warm. Entre ustedes se percibe un ambiente tan agradable y tan cálido. So wie ihr lebt, so wie ihr miteinander umgeht, Gott muss unter euch sein. Así como ustedes viven, así como ustedes se tratan, Dios tiene que estar con ustedes. Es ist eigentlich ähnlich so wie von Jesus gesagt wurde, Es muy parecido así como se ha dicho de Jesús. als so aufwächst als junger Mensch. Así como cuando Jesús ha crecido como persona joven. Steht von ihm geschrieben, er wurde groß, Se ha dicho de él creció, er wuchs auf sozusagen él creció, él se desarrolló.
aber hatte auch, war angenehm, heißt es hier in dieser Übersetzung, angenehm bei Gott und Menschen. pero fue agradable delante de Dios y delante de la gente. Und so möge Gott uns helfen, dass unser geistliches Leben einen Geschmack bekommt. Y así quisiera Dios que nuestra vida espiritual tenga ese sabor. Lass uns mal lesen in Markus 9, der letzte Vers. Vamos a leer en Marcos capítulo 9, Ja. el último versículo. Die Bibel hat viel zu sagen eigentlich über Salz. La Biblia nos tiene mucho para decir sobre sal, Mehr als das wir heute Abend sprechen können. mucho más de lo que podemos hablar en esta noche. Aber einige Gedanken sind mir wichtig und groß geworden. Pero unos pensamientos me han sido muy interesantes y grandes. Lesen wir mal Vers 49 und 50. Buena es la sal, mas si la sal se hace insípida, ¿con qué la sazonaréis? Tened sal entre vosotros mismos y tened paz los unos con los otros. Hier wird Salz also verbunden mit ein nächster Gedanke. Aquí nos muestra o nos compara la sal con otro pensamiento. Habt Salz in euch selbst, Tened sal en vosotros mismos, also habt Salz in das Leben in Christus in euch tened la sal en la vida en Cristo en ustedes mismos und halte so Frieden untereinander. y tened así paz entre ustedes. Die Bibel lehrt uns, dass auf alle Opfer, die gebracht wurden, Speisopfer, musste Salz sein. La Biblia nos enseña que todas las ofrendas que fue traída se la sació con sal. Vielleicht lese ich das doch mal kurz aus 3. Mose, Kapitel 2. Quizás lo podemos leer en Levítico capítulo 2. Ich sage die Stelle gerne dazu, Yo le digo con ganas el lugar donde vamos a leer, weil ich hörte heute noch, dass es Geschwister gibt, die die Bibelstellen aufschreiben, um sie nachher zu lesen. porque he escuchado que hermanos se anotan las partes de la Biblia y ellos leen después. Und jetzt lesen wir die Stelle aus 3. Mose oder Leviticus 2, Vers 13. En versículo 13. Y sazonaréis con sal toda ofrenda que presentes, y no harás que falte jamás de tu ofrenda la sal del pacto de tu Dios. En toda ofrenda tuya ofrecerás sal. Haben wir wieder gehört, Salz darf nicht fehlen. Hemos escuchado nuevamente, la sal no debe faltar. Ein Thema für sich, die Opfergaben, die gebracht werden mussten. Un tema para sí, todas las ofrendas que se ha traído. Das hat uns alles als Schattenbilder sehr viel zu sagen. Eso nos tiene todo a nosotros mucho para decir como ejemplo. Vielleicht kommen wir noch mal in die Gelegenheit, näher darauf einzugehen. Quizás tenemos la posibilidad de acercarnos un poco más a estos pensamientos. Salz musste immer da sein. Sal debería estar siempre presente. Es musste den Geschmack geben untereinander, heißt es. Ese debería dar el sabor entre ustedes. Das finden wir in Römer 14 zurück. Y eso lo podemos encontrar en Romanos capítulo 14. Müssen wir wieder einige Verse lesen, vielleicht von Vers 17 an. Y vamos a leer en Romanos capítulo 14, versículo 17. Porque el reino de Dios no es comida ni bebida, sino justicia, paz y gozo en el Espíritu Santo. Porque el que en esto sirve a Cristo agrada a Dios. Vielleicht unterbreche ich jetzt. Hier haben wir wieder ein Wohlgefallen bei Gott und Menschen. Y aquí tenemos otra vez un ejemplo, ser agradable delante de Dios y delante de hombre. Und jetzt schreibt Paulus weiter über den Frieden. Y ahora el apóstol Pablo sigue escribiendo sobre la paz. Ja. Porque el que en esto sirve a Cristo agrada a Dios y es aprobado por los hombres. Así que sigamos los que constituyen a la paz y a la mutua edificación. Ja, soweit. Und dann sagt es noch in Vers 22, glückselig, wer sich selbst
nicht richtet in dem, was er gut heißt. Y así nos dice todavía en el versículo 22, bienaventurado el que no se condena a sí mismo en lo que aprueba. Wir haben über die Seligpreisungen nachgedacht. Hemos contemplado en las bienaventuranzas. Da hieß es immer glückselig, die Armen im Geist und so weiter. Así hemos leído, bienaventurados. Hier sagt Paulus glückselig, die sich selbst nicht richten, als hätten sie immer recht. Pablo dice, bienaventurado el que no juzga como si fuera que siempre tiene razón. Aber wir sollten nachstreben, was des Friedens ist. Pero debemos buscar, In Vers 19, ja. Lasst uns así nachstreben. que sigamos lo que constituye a la paz, a la mutua edificación. Ja, und zu dem gegenseitigen Erbauung dient. Also sich gegenseitig erbauen. Y edificarnos unos a otros. Wir brauchen nicht das Recht suchen, No es necesario buscar nuestros propios derechos, nicht diskutieren, ich verstehe das so, nein, ich verstehe das so. no discutir, yo entiendo así, no, esto no es así, esto es así. Aber wenn Salz drin ist, Pero cuando hay sal adentro, dann wird das Wort immer zur Erbauung sein. ahí es la palabra siempre para edificación. Und glückselig, wer seine Wahrheit nicht als die Wahrheit hält. Y bienaventurado aquel que no sostiene su verdad como la verdadera verdad. So bewahren wir dann den Frieden untereinander. Y así guardamos la paz entre nosotros. So Salz untereinander. Así sí tendremos la sal entre nosotros. Also wie der Salz wirkt in die Familie und in die Gemeinde Y la sozusagen. sal hace su trabajo o hace su eficacia en la familia y también en la iglesia. Und in Kolosser 4 schreibt Paulus mehr, Y en Colosenses 4 nos escribe el apóstol Pablo, da handelt es sich über die Wirkung von Salz für diejenigen, die draußen sind. y aquí nos escribe el apóstol Pablo sobre el efecto de la sal, los que están afuera. Von Vers 5 an in Kolosser 4. En Colosenses capítulo 4, versículo 5, andad sabiamente para con los de afuera, redimiendo el tiempo. Sea vuestra palabra siempre con gracia, sazonada con sal, para que sepáis cómo debéis responder a cada uno. Hier handelt es sich wieder über Salz. Aquí se trata nuevamente por sal. Hier ist der Gedanke mehr, wie sind unsere Worte? Sind die mit Salz gewürzt? Y aquí es nuevamente el pensamiento. ¿Cómo son nuestras palabras? ¿Son sazonadas con sal? Sogar hier, euer Wort sei allezeit in Gnaden mit Salz gewürzt. Que sean vuestras palabras siempre con gracia, sazonada con sal, Dass wir wissen, para que sepáis wie wir jeden Einzelnen antworten cómo sollen. debéis responder a cada uno. Und hier ist es also gegenüber denen, die da draußen sind. Y aquí se refiere para aquellos que están afuera. Merken wir kommen immer so einen Schritt weiter. Vemos que cada vez estamos un paso hacia adelante. Salz wirkt Frieden. La sal hace efecto de paz Zu Hause. en la casa. Oder besser gesagt, in meinem Herzen Mejor erst. dicho, en mi corazón. Dann in meine Familie. Entonces mi familia. Dann bringe ich dieses mit in die Gemeinde. Entonces traigo eso a la iglesia. Und wenn das in die Gemeinde so wirkt, Y si entonces esto es así en la iglesia, dann strahlt die Gemeinde nach entonces außen. refleja hacia afuera. So wirkt Gott in uns und durch uns. Así actúa Dios en nosotros y por nosotros. Nicht umsonst hat Jesus gesagt, bleibet in Jerusalem. No es por eso, no por, así lo ha dicho Jesús, quédense en Jerusalén Bis ihr die Kraft des Heiligen Geistes empfangen werdet. hasta que recibís la fuerza del Espíritu Santo. Wo hat die Kraft des Heiligen Geistes also als erste angefangen? ¿Dónde ha comenzado la fuerza del Espíritu Santo? Wo war es erst merkbar, sichtbar? ¿Dónde ha sido visible o notable? In Frieden und in das Wort? En paz, en la palabra, In Jerusalem. en Jerusalén. Und dann danach draußen. Y entonces afuera. Wir wissen doch noch von den letzten Abend Jesu
da in Johannes 13, 14, 15, 16, die Abschiedsrede. Recordamos de la última noche de Jesús, el versículo 14, 15, 16. War sozusagen die letzte Stunde, die Jesus noch mit seinen Jüngern verbrachte. Eran las últimas horas que Jesús estaba con sus discípulos. Und die letzten Worte, die jemand spricht, bevor er stirbt, sind immer sehr wertvoll. Las últimas palabras que una persona lo dice antes de morir tienen un significado muy especial. Die erinnert man sich auch immer ganz klar. Y eso nos recordamos muy claramente. Und hier spricht Jesus in Johannes 13 über das neue Gebot. Y aquí habla sobre el nuevo mandamiento. Sagt er doch, ich gebe euch das, dass ihr euch untereinander liebt. Aquí dice, les doy un nuevo mandamiento, que ustedes se amen entre ustedes. So wie ich euch geliebt habe. Así como yo los he amado. Liebt einander, so wiederholt er. Ámense entre ustedes. Daran werden alle erkennen, dass ihr meine Jünger seid. Entonces conocerán todos que ustedes son mis discípulos. Wenn ihr Liebe untereinander habt. Si ustedes tienen amor entre ustedes. So ganz kurz nach die Fußwaschung. Bien cortito después del lavamiento de pie. Die sichtbare Fußwaschung mussten wir dieses Jahr haben wir verfehlt. La visible lavamiento de pies este año no la hemos hecho. Konnten wir nicht durchführen. No la pudimos hacer. Aber der Geist und die Lehre der Fußwaschung ist uns bekannt. Pero la enseñanza del lavamiento de pies no es muy conocido y el espíritu también. Ja, und liebe Geschwister, die Welt, oder hier werden wir mal kurz bei unseren Häusern bleiben, hier in Dugrati. Pero queridos hermanos, aquí el mundo y también acá en nuestro pueblo, da werden die Leute erkennen, ob wir Jünger Jesus sind. Van a poder reconocer si somos discípulos de Jesús. Wenn wir Frieden untereinander haben, Liebe untereinander. Si tenemos paz entre nosotros, si tenemos amor entre nosotros. Das ist doch die Reihenfolge. Esas son Ja, so geht Gott vor. Erst das eine, dann das andere. Así trabaja Jesús, así trabaja Dios. Primero una cosa y después la otra. Ja, fängt an in meinem Herzen. Él comienza en mi corazón. Und dann in Jerusalem, mein Jerusalem, das mein Zuhause. Y entonces significa mi Jerusalén y eso comienza en mi casa. Die Ehe, Mann und Frau. El matrimonio, hombre y esposo y esposa. Vater und Mutter und die Kinder. Madre, padre y los hijos. Wie sind die Worte? ¿Cómo son las palabras? Wie ist der Geschmack? ¿Cómo es ese gustito? Wie ist der Frieden? ¿Cómo es la paz? So fängt das an. Da können wir üben. Así comienza. Ahí podemos ensayar. Und das bringen wir mit in die Gemeinde. Y eso traemos junto a la iglesia. Und dann sehen Menschen, dass wir uns untereinander lieben und Frieden haben. Y así pueden ver las personas que nos amamos entre nosotros y tenemos paz. Und dann möge es doch so sein, dass sie kommen und uns an den Mantel ziehen. Y así puede ser que vengan y nos tiren el manto y nos digan. Sagen, wir möchten mit euch sein, weil Gott ist bei euch. Y nos digan, quisiéramos estar con ustedes porque Dios está con ustedes. So sagt Jesus. Así dice Jesús. Ihr seid das Salz der Erde. Y así dice Jesús, ustedes son la sal de la tierra. Die Menschheit braucht Geschmack. La humanidad necesita gusto. Wer ist Gott? ¿Quién es Dios? Wo wohnt Gott? ¿A dónde vive Dios? Gott ist Liebe. Dios es amor. Gott ist Frieden. Dios es paz. Und wir haben den Auftrag, das auszustrahlen. Y nosotros tenemos la responsabilidad de brillar esto. Wo Salz ist, ist Gnade. Donde hay sal, hay gracia. Sagt Paulus auch an die Kolosser. Y así lo dice el apóstol Pablo a los colosenses. Das Wort in Gnade und Salz. La palabra en gracia, en sal y en gracia. Und Gnade kann man sehen. Y la gracia podemos ver. Lesen wir zum Schluss noch aus Apostelgeschichte 11. Y lo podemos leer para finalizar en Hechos capítulo 11. Das Evangelium war gekommen sogar unter die Heiden in Antiochien. El evangelio ha llegado hasta inclusive a los gentiles en Antioquía.
Das war so eine Änderung in dem ganzen Denken. Y eso fue un cambio tan importante en todo su pensar. Man konnte sich nicht vorstellen, dass sowas möglich ist. Eso no se podía casi entender que podía existir una cosa así. Und nun doch trifft Barnabas da in Antiochien Kinder Gottes an. Y así ha encontrado Barnabás en Antioquía hijos de Dios. Sagt, als da kam, freute sich. Y así nos describe, cuando él llegó ahí, él se alegró. Als hineingekommen war und die Gnade Gottes sah. Cuando él vio la gracia de Dios, se regocijó. Kommt in diese Gruppe, in diese Gemeinde, in diese Versammlung. Él viene a este grupo o a esta iglesia und sieht da die Gnade Gottes. y ve ahí la gracia de Dios. Wie schön. Qué hermoso. Wie herrlich. Qué hermosura. Sichtbar sozusagen Gott zu begegnen. Visible encontrar a Dios. In Menschen ihn zu sehen. Ver en personas a Él. Durch Jünger ihn zu sehen. Mediante discípulos ver a Jesús en ellos. Da waren Jünger zusammen, die das Wort verstanden haben. Ahí había discípulos que entendían la palabra. Ihr seid das Salz der Erde. Ustedes son la sal de la tierra. Ihr werdet in eure Umgebung der richtige Geschmack geben. Ustedes darán el verdadero gusto en la región. An euer Benehmen sehen sie, wer Gott ist. En su actuar verán quién es Dios. Sie werden erkennen, da wohnt Gott. Ellos reconocerán, ahí vive Dios. Und das ist doch unsere Aufgabe, liebe Geschwister. Y eso es nuestra responsabilidad, queridos hermanos. Barnabas holt Paulus als Hilfe. Y Bernabé buscó a Pablo para ayuda. Auch ein schöner Gedanke. Un hermoso pensamiento. Wie gut haben die beiden zusammengearbeitet. Qué lindo han trabajado todos juntos. Paulus und Barnabas. Y Pablo y Bernabé, Männer voll des Heiligen Geistes. hombres llenos del Espíritu Santo. Männer, die zusammengearbeitet haben. Hombres que han trabajado juntos. Wir haben die Menschen das wahrgenommen, dass die beiden ein Herz und eine Seele waren. ¿Cómo han podido recibir la gente que estas dos personas eran de un corazón y un espíritu? Barnabas brauchte Paulus. Bernabé necesitaba a Pablo. Und umgekehrt. Y dado vuelta. Und so haben sie ein Jahr gearbeitet zusammen. Y han trabajado un año. Und man nannte die Menschen dort Christ. Y lo nombraban a estas personas cristianos. Sie sind auf den Gedanken gekommen, die machen ja so wie Christus gemacht Y ellos hat. han venido al pensamiento, estas gente hacen como Cristo. Die sind so ähnlich an Jesus Christus. Son tan parecidos a Und Jesucristo. sie nannten sie dort zum ersten Mal Christen. Y ahí lo han nombrado por primera vez cristianos. Wollen wir nicht solche Jünger sein? ¿No queremos hacer así unos discípulos? Wollen wir nicht solche Jünger werden? ¿No queremos hacer así o queremos ser así algunos discípulos? Wiedergeburt ist eine Sache. Renacer es una cosa, Aber Jünger werden, das ist noch ein nächster Gedanke. pero ser discípulos es otra cosa. Das sind Menschen, die Gott verherrlichen. Son personas que alaban a Dios o engrandecen a Dios. Vielleicht ein nächstes Mal mehr darüber. Quizás en otra oportunidad vamos a contemplar más sobre esto. Bis dahin wünsche ich euch Gottes Segen. Hasta ahí le deseo a todos la bendición de Dios. Wünschen wir uns gegenseitig Gottes Segen. Nos deseamos mutuamente la bendición de Dios. Und durch die Gnade Gottes wollen wir Salz sein. Y por la gracia de Dios queremos ser sal. Wollen wir unser geistliches Leben frisch und gesund bewahren. Queremos mantener nuestro espíritu fresco. Und möge Gott uns durch die Gnade den richtigen Geschmack geben. Y que nos dé por la gracia de Dios el verdadero sabor. Dass Menschen uns, in unserer Familie, Gemeinde und in unserer Stadt das genießen können. Que las personas alrededor nuestro, en la familia, en la iglesia, puedan realmente saborear eso. Gott mit uns, wir wollen Jünger sein. Que Dios esté con nosotros y queremos ser discípulos. Bis ein nächstes Mal. Hasta la próxima.